Peb mus khawb ntsuag los noj tshoob, rau tsheb rau qhov ntawm no. Pab, pab. Puas nrog peb mus peb txoj na? Hnub no peb mus tsib leeg mus khawb tsib kawm ntsuag los noj tshoob nawb. Sawv zom zaws, zoo nkauj tshaj plaws. Leej twg mas tab tom leej tsheb nce toj. So kiag pem lawv luag teb qhov ntxoov ntxoo. Leej twg luaj dej teb saum roob saud thiab. Dej txias no. Lawv luaj sab tom tuaj tshab yom. Yog es dab tsi, tij laug luaj, twb pom qub lawv tuaj, lawv tias lawv luaj teb, luaj pub nraud. Kuv tuaj txog ntua hav xyoob lawv twb pom ntsuag no na. Seb leej twg pom tus loj, ntxhais pom ntag, ntxhais. Ub, ntxhais pom tus loj tas tas. Cov ntsuag tom ub xev no zoo nkauj heev li os. Nyias khawb nyias ntsuag zom zaws li os, pom ntsuag tshaj plaws li no na. Tab sis mas kuv twb yog tus pom ua ntej lawm tshaj. Kuv taug kev kuv twb pom ntsuag na. Ho yuav nyias mas yog nyias ntsuag zom zaws li os. Ntxawm pom thiab lauj. Muaj ntsuag tshaj plaws li os. Yog tias leej twg xav khawb ntsuag ces tuaj. Hnub no mas peb khawb ntsuag lom zem heev na. Kuv tsis tau maj khawb kuv ib pliag. Tsis tau lwj mas li koj zoo laib koj. Saib ntxhais khawb laib, saib ntxhais tus loj mus li cas. Nws zoo nkauj thiab pob taub tshaj plaws cov ntsuag tom no na yom. Pob taub ho phas phas. Nyab Suav tus mas loj tshaj plaws thiab, lawv mas pom ntsuag loj tshaj plaws. Ntsuag loj heev. Piam lus. Pab no mas tseem txhij ntsuag tag zog nram no ib puag ntsuag loj li loj nrad. Kuv ces tseem tsis tau mus nrog lawv li, kuv tseem pom ib tug ntsuag ntawm no ces kuv tseem yuav khawb kuv tus ntsuag no na, nej saib kuv tus ntsuag seb twb tshwm ntsej ntsuab ntsuab yam no los. Kuv nyuam pom kiag no xwb ces kuv tseem yuav khawb na, khawb tau seb luaj li cas na. Tshav ntuj kub kub lawm. Hav xyoob, hav xyoob. Peb noj mov tag ces peb ev ntsuag coj mus cia pem kev ces peb mus khawb dua ib qho na. Tau ib leeg ib nta kawm. Tau ib leeg ib nta kawm ntau yuav puv kawm li na. Zoo nkaus kuv lub tau me dua ntais yom. Kuv lub tau me dua ntais. Tsis es. Maj mas. Muab lub kawm ntxhais, muab koj lub kawm tshaj. Ces peb noj mov na. Noj mov kiag ntawm qhov qawj no xwb mas. Es kuv ib sab looj tes twg os? Nej puas pom? Ua sab no thiaj sab nyuj kawm ntag, sab cas ntub ntsuav na. Es sab ib ne? Puas tas kuv twb muab hle cia no sab. Tsis yog sab ntawd mas kuv yeej rau os. Es kuv los txog kuv muab hle kiag thiab no. Tsis nyob qab pom ces xyov yog kuv muab tso twg thiab. Koj tus nco zoo tau kuv los txog no kuv twb muab hle kiag no. Kuv mam pais. Muab lawm a. Noj su, peb noj mov. Nthuav mas. Nthuav mov, nthuav mov. Nej ntau dhau, yeej tsis muab ib poom lob pov tseg. Txog tsev mas rhaub dua. Xav tias tsam nqhis dej no yom. Tag ntxuav los laib kuv li kuv twb tsis ntxuav kuv no li. No zaub. Cas muag. Puas tas tsis nco qab muab lub hnab yas ntim rau hauv lub hnab ko thiaj ntim ua ob lub hnab thiaj tsis lo av yom. Seb hnub no lawv noj tsis, ob hnub no ces noj ntsuag ntag. Tuaj noj ntsuag, tuaj los ntsuag, tuaj noj ntsuag. Tsis xeb kawg cas kawg ntau tag npaum ko. Nthuav rau mas los kuv na. Saib nej noj tso mog. Saib nej noj puas qab tso mog. Tau ho qab los vim kawg ntsuag sab dhau es qab. Yog tseem muaj kaus hniav ces noj. Muaj kaus hniav noj. Nej paub tias coj mus thau kiag xyaw ib co pob txha twm na. Qab tiag tiag. Qab haj qhov nej xav. Qhov twg zaum. Ntxiv nej nyob tau meem txom sub, nyab saum koj nyuag txav tom ntej zog, nkawd thiaj tsis ti nkawd ob niag nrad. Tag kis no niam muab peb noj ntawd es nws tau ntev ntev no nws thiaj rov qab. Iab me tab tom qab mas. Yog, noj mov lauj. Ntsuag qab tshaj plaws. Tseem mus ev nej ob lub ua ntej ntawd ho neb tseem hais. Tuaj ces neb ev kom los ua ntej mas. Ob niag ntawd tab tom mus tsaws kawm thiab mus tsaws nab tsaj, nab tsaj ntsuag puag nram ub. Ob niag ntawd xav luag neb dau. Ob niag ntawd mus nram hav mab plaub hau kuj kua ntxhov tag. Hnyav tiag, peb laib ntsuag ntau npaum no mas tos hnyav peb heev. Peb laib ntau tshaj plaws, ces tshuav ib nab tsaj thiab nej ev tiag na. Ces cov no peb muab txhij ces cov no yog peb nyuam qhuav khawb tod los yom. Tshuav pab nrad. Neb tsab txuas ne, tshuav ib nab tsaj no, pab ntawd ces tsaws nab tsaj, tsaws nab tsaj ces lawv ib pawg no ntshe. Ua yus lawm, peb khawb pem noj tshoob no, peb khawb ntsuag pem noj tshoob. Peb yuav mus noj tus niam ntxawm no tshoob. Peb twb tsis muag lus ib nab tsaj li ko li os, ib nta ib nta. Ntau tiag tiag li. Pab no mus nqa. Nej kav tsij noj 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 kom ntsia, ntsia heev tshaj plaws. Tsis laib li os, nej tsis pab li, tsis laib li. Ib pliag peb noj tau peb ntsuag mas nce toj mas ntshe yuav lom zem heev li, yuav tsis pom qab, laib ntau tiag tiag. Ntau tiag tiag li os, pog Vaj nkawd twb mus khawb rau peb thiab ces ntshe. Noj tiag, noj tiag. Hnub twg yog leej twg nrog peb pais noj tshoob ces noj yog ntsuag no, noj yog ntsuag hnub no peb khawb. Peb yuav mus ntim ntsuag, ntim ntsuag tso ib pliag ntim lawm peb yuav kawm thiab. Zoo nkauj npaum cas thiab ntau npaum twg. Ntsuag ntsej loj tshaj, loj tiag. Tus no mas pob taub pob taub phav phav na. Ib co ntsuag zoo nkauj. Ntau tshaj plaws peb os. Xa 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 ib hnub, tau ntsuag ib pawg loj li loj. Ntim zoo tshaj plaws. Mas muab txiav qho. Yuav ntim li cas thiaj zoo tshaj plaws na los? Ntim ib tug tod ob tug tod, ib theej tod tuaj ib theej tod tuaj kom. Txog ntawm qhov loj loj txaus ua ib tom ib tom ces koj cia ua ib tom ib tom. Nej ntim tas nej tsis tseg kuv, sim kuv thaj laib ntsuag ev kuv laib mus dawb. Peb ntim tas koj tsis laib qhov ntau na. Tshaj plaws. Ho yog hais tias nej cov kawm es rau tag tshuav me ces kuv ces ob kam lais tiag tiag. Mas es hlau thiab es hmuv xwb. Peb dej haus, ua tsuas peb tau dej haus yom. Yuav leb mus nqa lub thaud los thiaj li. Lub thaud ntim na, peb nce toj no saum roob peb haj leb haus. Sab hauv nce no peb mas yuav nce kab toj no puag pem. Lub roob no ntau plaws saud mas nqis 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 hav mus txog ntua pem zos thiab lauj. Txog ntua nram kwj ha mas nce ntawd pem zos thiab lauj. Thaum peb nce ces peb thauj yuav ntug no thiab. Es ntsuag deb tshaj plaws. Tos peb kawg thiab tseem tos ib plaub kawg tsib kawg, peb sib leeg tau tsib kawg. Qhov no tseem noj mov tas zaj tas zog. Tsis noj, puas tas kuv twb noj ntau tshaj plaws thiab tsis tshaib los. Noj mov tag mas mam li ev ib leeg kawm ntsuag nce toj. Mus khawb ntsuag mas noj mov ntau ntau. Ib pliag zoj ces peb twb ntim tag peb pawg ntsuag puas tab os. Tau ib leeg kawg ntag. Es mas ntshe yuav hnyav heev li os, kab toj no pem mas xyov yuav li cas. Lawv qab xub thaib. Tsis nco qab lub hnab tsaj os. Muab ntsuag laub tas tsis nco qab hnab. Kuv cia lawv qab xub thaib xwb. Kab tias nej neb khaws. Tseem tau ib leeg kawg ntsia mus nkaus kuv lub no thiab ntsia zog thiab mas ub. Kuv tseem ntim tom qab neb kuv lub twb xub pum, tseem ntsia ntsia ntsia. Tshaib plab tseem noj kuv txob ntau thiab mas. Tag kis no es kuv twb yuav tshuv taub ntoo no ho tab sis mas laj laj ev los tab sis Ob poom dej ne. Kuv lub ntawd tsis laib. Ob poom dej tau kawg lauj. Ua yog kawg muab kuv chaw loob tes los kuv mam ntsaws pem kuv lub kawm. Kuv pem tuaj ua nra rau kuv thiab xwb. Kuv lub ces yog lub kawm puv tshaj plaws no. Pais es nej ev leej kawm ntsuag sawv es nej pais es kuv saib. Tab mas nqis hav nyuag qhais zog yog nce toj mas. Sawv tiag sawv tiag sawv tsis tau li os. Tso kuv lub kuv ev thiab os. Ntxhais, tsuag tsuag tuav kuv yuav mus ev kawm os. Kuv lub hnyav heev, kuv lub nqa tsis tau. Hnyav heev li, nce kab toj pem ub no, txog pem roob no sab heev li. Lawv, Hnyav heev. Hnyav tshaj plaws na, de kuv lub kaus mom. Hnyav tog tog, ntsuab ntev, ntsuab ntev ho. Yus tsum tsum ntawm yus mus mas tsum yus pob tw qhov no mus, qhov niag qab kawg no teem teem na. Mus los tau ib leeg kawg ntsuag ces mus lauj. Tau ib leeg kawg ces mus lauj, hnyav heev tsis no. Tag kis no tuaj pom ntsuag ces lom zem ho ze no es mus ces ntsuag sab.